I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Good morning. Jotono no haino hai teisa phung kaham. Bwsao yakonwi ang tabuk maming songwi tongo morning ni. Toktwi mungsa songkha, hwnkhe tei godok kaisa songwi rikha. Huh, tamjani satung tungkha tini aswk satung. Uswkang simi salnwi saltam wngwi satung tung tongsa do. Horo watwi wairikha uswkango, hai phano se tungsugo. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang godok khe munya kho, hwnkhe toktwi khe mun paikha. Nokno ang phunuknai bahai khe songkha. Konai jan toktwi, toktwi kaisa tangwi kuphur hinwi no uansuk tongkhana. Ani bwsai khe baja chaya rukjak no, atwikhe muiyo khichonwi chao, aboni bagwi ang atwikhe riri kha ta. Koro hwnkhe korok kutugwi tongo. Oro khe mai kisa muthung rimani miyani mai. Tok tabuk hwnkhe naidi ang dudh nungna nai tongo. Cup bo kosom, Nepalese bo kosom. Ani bwsai khe nai rubber rai haimani kolomjagwi ha o se pwtap khe rokojak. Tabuk hwnkhe ang nungsinai. Tabuk hwnkhe chwng ATM bo kisa rang karna bagwi ATM bo naisinglai tongo, borok lama hapjak bwla aboni bagwi chwng baire o naisingjak. Hwnkhe tabuk hwnkhe to chwng doctor naijagwi akonwi chwng bithi paina bagwi rang karwi nai tongo. Tabuk hwnkhe parani phaiwi chwng bithi dogano bithi pailai tongo, doctor naijak bai akon bai ta. Yang bithi pai tongo. Kolom suka ekdom rokona muchung tongkha, bisima sa suka. Nwng o bag bisingo dai kabo hai kya bwskang ne? Oh. Kolom suka. Tei kaisa bithi naising tongo sok paiya ko. Tabuk khe chwng thalai sinai. Tabuk hwnkhe chwng thalai tongo. Belai kheno lengkha. Hwnkhe nogo soi khe noroi malainai, hwnkhe tei dara bo kwchar homani dalangni seregro, hwnkhe abo paiya kono chwng tabuk thalai sinai ta nogo. Nogo thangkhai tukui musu kisa rest khainai, apore norok bai teisa horo malai lainai. Hwnkhe paithak jora nai tongdi tini nani video no. Tei chwng tabuk doctor rok naijagwi bithi rok paibai akonwi kiphil malai naidi kodo. Korai se kalai tongo maknwi wansa rok, waisa no korai naithok khe kai tongo, waisa no naithok korai bo. Tabuk hwnkhe chwng bazar o thalnai tongo, bachwi bai kwnwi kisa. Bachwi bo bazar hati khainani bagwi. Hwnkhe bini logi kisa thanai haino mane nogo mang thwi tongo, hwnkhe ba kisa himjak twi bo wngano hinwi himnani hinwi thangnani bagwi nai tongo. Nokha se guruk tongo pura watwi se wawan tabuk. Kolom suka. Bazar o phaimani a pai tongmani katla bahan kotorma. Magwnang ri rohor ka kumui ri ka. Sino magwnang ri rohor bo. Katla. Ha? Iko ra ra de. Hwnkhe naidi o jaga bwswk abang o katla kotorma ma 500 kg sao. Bono twlang, twlangna ba chakha, twlangya chakha hinwi bachwi nai tongmani hwnkhe. Hai kisa tiya twlangkha 300 taka ni rawi. Yang bui twlangna bagwi ralai tongo kumui jemai. Pa tormani ang le o da no se kirimani naigede da kolokma khai hai se. Sabo sabo a thokjak comment khai sabaila. Katla abo se phal. Ate yak pai ni bang. Iko mo katla no, katla da kuma. Katla, iko mokha. Mokhai rui. Lumjak, lumjak. Ai, tike katala bokhorok kaisa lai rohorna ba. Twi jespano. Tabuk hwnkhe naidi kusung bazar hati khaiya konwi bag kupulung khai twiwi jono yasa romwi tulai haikha saichung hwnkhe to bahai khe paina bahai da ba. Hinkhe obono tabuk chwng kiphilaikha bazar hati khaiya konwi mo chini bai nok gana no himwi phaimano. Guys, naibaidi ko chini bazar hati rok bwswk bwswk tubaikha. Bag bo waisa kotorma. Manwi bangmani hakhe. Tei ko sitra khlai thangkha ta. Naidi ko. Tini hinkhe ani kumui bwsai barini kumui phai sokpaijak, hinkhe bono video tisana hinwi bole pok thaka, mai chai tongphuru mai chabai se tisa bai sio, hinkhe ani bwsai kwnwi chalai tong borok. Chamos kisa ri hege rang mui chana bokoi. Hi friends, chwng naidi kani chana muchung hwnwi ani bono kwchar hamani ice cream, bo hwnkhe egg roll, tabuk hwnkhe ang chasinai. Horni koita baji tokha? 7:30 se baji tokha. Borok pormura thalaimani. Yummy, yummy. Puri rok chana muchungo. Kisa moi mosla korom. Ei. Ang kha phunga siri siri. 5ta siko bwchaui bini kaka thuma jaga phai tong phaio. Bini kaka tak bo rabarana bwchadi hima se bwchai thuise tongkho. Ani kaka ni sochalo kaku hinsa khosjaga de. O kaku hinsa de. Kaku hindi hinkai. O kaku hindi. Kongrai kuchungma se abse fan duita duita ridi sao. Naidi bini thwngma rok bwrwi khe thwng tongkha. O tiya. Phung kaham tei kaisa dolokno tei waisa tabuk bwchakha, tabuk khai nokni ongkhorwi yang ani londa tamo wng tongkha hinwi phung hai kheno ma nai phaio. Sikok rok kwbangma bwla wak rok khok khok ya omo ma naio hor rogo ekdom no. Tabuk ang ani londa no phunukgani bwswk torkha. Lok makha lok suka do ada kaham khe ma se yang tongkha belai khibi bo. Aboni bagwi tor yang tongkha ta kisa. Sele. Sele. Ni mui songra ko raba rara thaka ani bo khai. Hingke tabuk phungni morning ni tamo mui song godor rok se chana muchungo. Tini ni bagwi aswk nungnai hingke norok bai kaham kwrwng tongkha hingke next video o haino hai malainai. Hingke tini ni bagwi tini ni video oro nangma mwthak sinai. Ati mami song twtwi je tabuk morning ni mami songmani hingke khwna se ang edit khai upload ma khaio ta. Aboni bagwi tini hingke tini morning ni jora hingke morning jora no. Hingke abono tini aswk nungnai video, hingke next video o norok bai kaham kwrwng tongkha hingke haino hai tei waisa malai phinai. Ani video no paithak jora naimani bagwi belai belai kheno hambai tei ani bwkha bai nongno belai kheno ano support khaimani bagwi aswk jora khaimani bagwi. Ani to 8K complete wngna naikha, 7K wngjak. Hingke jate ano 8K complete khaidi. Tata.